hku nna ndai Awm Dawm Karai Masa ngu ai laika buk hpe shachyen ai hte hpawn, ndai Karai Masa laika buk hpe dip shapraw ai yaw shada lam hpe e tsun na nngai. Awm Dawm myit gasat, anhte Wunpawng myu sha ni, anhte ramma ni, yawng hkra a kraw hta, anhte hpaji sharin ai shaloi, anhte magam bungli galaw ai shaloi, anhte shawng lam bandung mahkra hpe e, ndai awm dawm ai myit gasat hte e, anhte magam bungli hpe e shachyen shaja lu na matu, anhte yaw shada lam rai nga ga ai. Awm dawm ngu ai gaw anhte masha langai a hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hpe e, Karai Kasang jaw da ai wenyi kumhpa chyeju hpe e, wang lu wang lang, jai lang, atsam ningja shapraw lu nna, ndai atsam ningja hte e daw jau lu ai, daw jau let e galu kaba wa ai, hkum dingdek byin tai wa lu na matu, yaw shada lam rai nga ai. Ndai atsam ningja hpe e jai lang lu na matu, dai ni anhte a uhpung uhpawng ni, makau grup yin mahkra a shinggyim sari sadang hpe e manu shadan nna, shinggyim masha shagu a atsam ningja hpe e jai lang hkrang shapraw lu ai uhpung uhpawng a up hkang ai hkrang masa ni byin tai wa lu na matu mung, ndai Awm Dawm Karai Masa hku nna me e, anhte mungga hta lashum nna, myit shingran jaw nna, machye machyang n-gun jawm dat na matu, anhte yaw shada lam rai nga ga ai. Ndai Awm Dawm Karai Masa hpe e anhte ka shapraw da nna me e, ndai Karai Masa hpaji hpe e anhte jai lang hkrang shapraw mat wa ai ni gaw, anhte amyu sha kaji kaba mahkra rai nga ga ai. English ga hkum freedom ngu ai hpe e, dai ni du hkra, lachyum amyu myu hpyan nna, hti a aten ladaw hta hkan nna, lachyum hpe sang lang hpyan ai lam hpe e galaw nga ai zawn, anhte Wunpawng myu sha ni mung awm dawm ngu ai ga si a lachyum hpe prat ban makau grup yin a galai shai ai masa hta hkan nna, masha hkum dingdek a ngwipyaw simsa kabu gara tengman dinghpring lam hpe e gaw gap ya ai, shim lam hpe e jaw ya ai uhpung uhpawng byin tai hkra, ndai awm dawm ngu ai myit gasat hpe anhte galoi mung hkrang shapraw ai hte lachyum hpe anhte hpyan nna, makau grup yin hpe daw jau ai lam hpe anhte galaw ra ai lam rai nga ga ai. Dai re ai majaw, ndai awm dawm myit gasat hpe, awm dawm Karai Masa hpe jai lang ai gaw, anhte Wunpawng amyu masha kaji kaba mahkra, ndai hpe matut nna gaw gap let e grau tam lada ai, grau lachyum sung ai lam hpe anhte matut nna hkrang shapraw mat wa lam rai nga ai. Ngai hku nna ndai Awm Dawm Karai Masa ngu ai laika buk hta, ngai hku nna shang lawm ai lam gaw, shangai la ra ai awm dawm lawt lu lam ngu ai ga baw hku nna ngai ndai kaw e shang lawm da ai lam re ai. Shakut shaja nga ai ramma langai, lawt mayu ai amyu sha langai a matu, shangai la ai lam gaw grai ahkyak ai myit gasat rai nga ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a hpan da ai matsun maroi ni mahkra hpe yu ai shaloi, anhte Wunpawng myu sha ni gaw shangai la ai hku nna, n nga ai kaw nna nga wa hkra, n lu ai lam hpe e lu wa hkra, galaw ai, shapraw la ai matsun maroi anhte myu sha ni hta nga nga ai. Dai re ai hte maren, anhte Wunpawng myu sha ni a lai wa sai ten hta e, gumchying gumsa ngu ai up hkang lai masa hku nna, shaning law law anhte hpe e up hkang lai wa sai re ai. Ndai gumchying gumsa up hkang ai, up hkang hkrang kata kaw nna, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a labau hta gumrawng gumtsa ngu ai, shawa law law a mai kaja ai akyu ara hpe gaw gap ya ai, up hkang hkrang hpe anhte shangai shapraw la ai lam hpe anhte labau hta e adan aleng anhte mu lu nga ga ai. Re ai majaw, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a hkumhkrang myit masin wenyi anhte a machye machyang mahkra hta gaw shangai la ai ngu gaw, anhte a machye machyang hkum sai lasaw sa mahkra hta e tsim shang taw nga ai machye machyang hkam la hkan sa nga ai lam mung rai nga ga ai. Dai re ai majaw, shangai la let dai ni anhte marai langai hkrai a wang lu wang lang, galaw gun hpai daw jau lu ai atsam ningja hpe, dai ni anhte machye machyang hku nna, magam bungli hku nna, shangai la ra lam re ai. Dai ni anhte uhpung uhpawng hta e n hkru n shawp ai lam, dip lu dip sha ai lam, nang shoi nang sha nga ai lam mahkra hpe jasan kau ai, myit hkrum kahkyin gumdin nna, tengman ai, dinghpring ai uhpung uhpawng ngu ai hpe shangai shaprat dat na matu, dai ni amyu sha ni yawng a myit masin hta e nga ra ai, tawn da ra ai, myi moi anhte kaji kawoi ni hkam la da ai myit jasat langai rai nga ai, ngu lam hpe e, ndai anhte a machye machyang lam hta anhte mu lu nga ga ai re. Dai re ai majaw, ndai awm dawm ngu ai hpe e shangai chyinghkai la ai gaw, dai ni anhte a uhpung uhpawng kata kaw na rai nga ai. Dai ni anhte langai hkrai a awm dawm ngu ai ahkaw ahkang, awm dawm ngu ai namchyim hpe lu la lu na matu gaw, marai langai hkrai a atsam ningja, hpaji machye machyang lam hku nna, anhte ndai hpe e marai hkum dingdek hku nna hkam la lu na lam rai nga ai. Kaga uhpung uhpawng, marai langai ngai kaga shinggan kaw nna awm dawm ai lam hpe jaw ya lu na ngu gaw, n mai byin ai lam rai nga ai. Ndai hpe e, ndai C.S. Song ka da ai Taiwan amyu sha ni a ga shagawp langai hpe e, anhte sara kaba Ngai Gam gale da ai hta e, ndai Yang Yi ga shagawp ga baw gaw Yang Yi rai nga. Yang Yi hpe e ga kata kaw rawng ai hpe masha gaw htu shaw la ai. Htu shaw nna shi hpe nsin ga kata kaw nna shalawt la ai. Dai majaw Yang Yi gaw tawng marang mi kaw grai kabu ai. Rai timung, loi mi na ai hpang ndai Yang Yi hpe masha ni gaw hpyi sep kau ai, galep kau ai, shi hpe gadoi kau ai, dai nna gaw shi hpe nkau ni gaw shadu sha ai, nkau ni gaw kangau sha ai, nkau ni gaw jahkraw lam da ai, rai nna, amyu myu galaw hkrum ai shaloi gaw, Yang Yi ndai gaw grai hkam sha ai lam, shi a sak hkrung lam hpe bai nhtang myit yu ai lam ga shagawp rai nga ai. Dai re majaw, Yang Yi shi tsun ai gaw, ngai ga kata kaw nga nga ai hpe shapraw la nna, hpa majaw me shalawt la zawn zawn re na, ya ngai hpe hpa majaw me bai kangau sha, bai gadoi galep di ai kun? Ngai hpa baw mara lu ai kun? Ndai gaw n galaw ging ai, ngu nna shi a myit hta hkam sha ai lam hpe tsun da ga shagawp rai nga ai. Tsun mayu ai lam gaw, dai ni anhte a awm dawm lawt lu lam ngu gaw, kaga mungdan, kaga uhpung uhpawng kaw nna, marai langai ngai e jaw ai, gawgap ya ai baw n rai nga ai, ngu lam hpe sakse hkam da ai Taiwan amyu sha ni a ga shagawp rai nga ai. Ndai awm dawm lawt lu lam ngu gaw, tinang a atsam ningja kata kaw nna, anhte uhpung uhpawng ni a kahkyin gumdin ai myit mang shabawn nna, bandung langai hta shawng lam de e hkawm sa ai, lahkrip ra ra hte e magam bungli hpe shachyen sha ai lam kun nna, amyu sha awm dawm lam hpe gawgap la lu ai lam rai nga ai, ngu hpe tsun mayu ai lam rai nga ai. Dai re majaw, anhte uhpung uhpawng kaw nna awm dawm ai lam hpe anhte gaw shangai shaprat la ra ai lam rai nga ai. Shangai dat ai ngu ai lam mahkra gaw, kabu gara shangun ai lam rai nga ai. Grau nna gaw, Madu Yesu Hkristu anhte shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la lu na matu, shinggyim uhpung uhpawng kata kaw nna shangai nna, anhte hpe hkye sharawt ai magam bungli hpe shi galaw ai. Shi a shangai chyinghkai wa lam gaw, dai ni anhte yubak mara lu ai masha ni yawng a matu kabu hpa shara, kabu gara ai shiga majing rai nga ai lam re ai. Dai re ai majaw, shangai dat ai ngu ai lam gaw, kabu gara shiga, kabu gara shangun lu ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni yawng hkra, tinang marai hkum shagu a, tinang dinghku a, tinang mare kahtawng, tinang amyu sha ni a awm dawm ai, lawt lu ai lam hpe shangai shaprat la lu na matu, dai Karai Kasang a mungga hta, dai ni anhte a myit nden, dai ni anhte a machye machyang, dai ni anhte a magam bungli lam mahkra hku nna hkrang shapraw let e, amyu sha ting hpe awm dawm lawt lu ai amyu, tinang a dinghku yawng hkra hte marai langai hkrai a sari sadang, manu hpring ai shinggyim masha sak hkrung lam hku nna nga pra lu ai, awm dawm lawt lu lam hpe e shangai chyinghkai la ga, ngu nna me e, ngai hku na ndai awm dawm Karai masa laika buk hta e shang lawm da ai lam hpe e, shachyen ai lam hpe ndai ram hte e hpungdim dat nngai law, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.